cada día, por delante mismito de mi ventana, iban pasando las cajas. Una, dos, tres, cuatro, cinco. Pensaba que en su interior, pensaba yo que llevaban, no sé, juguetitos, autos, cometas, pelotas, trenes eléctricos, yoyos, Batman. Y cuánta envidia me da. Cada día iba soñando y soñando juguetes y cajas blancas. Y quise más de una vez seguirlas. Y es que soñaba que acaso repartirían los juguetes de las cajas. Trenes eléctricos, yoyos, Batmans. Y cuánta envidia me daba. Un día me eché a la calle y fui siguiendo a distancia. No sé cuánto tiempo caminamos por las calles. No sé cuántas personas miran nuestro paso. ¿Y por qué? ¿Por qué desantiguaban? Vi una madrecita joven que a su hijito abrazaba como si quisiera meterlo de nuevo en sus entrañas. ¿Y por qué los hombres ponían aquellas caras extrañas? Al fin llegamos. Mil cruces solitas desantiguaban contra el crepúsculo tibio de una tarde azul y malva. A mí se me iban los ojos detrás de la caja blanca y una cometa de seda se prendía en el alma y dos caballitos verdes cabalgaban mi esperanza. Abrieron la caja. ¡Un niño! ¡Todo de cera la cara! ¡Desnudo! ¡Muertito! ¡Sin alma! Pensaba que eran juguetes. ¿Y cuánto me equivocaba? Señor Jesús, ¿por qué mueren tantos niños? ¿Por qué tantas cajas blancas? ¿Por qué los traen al mundo sus papás? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Mañana, cuando acaso muera yo, niño también, no quiero que me encierren a la vista de los hombres en una caja. Quiero que me lleven todo desnudo, sin nada. Y así acusaré a los hombres del pecado de sus ansias. Saben llevar sobre los hombros muertos sus hijos en una caja, pero no saben llevarlos en vida y con elegancia. Quiero que cuando muera no me encierren a la vista de los hombres en una caja. Quiero que me lleven todo desnudo, sin nada. Que muerto quiero gritar, sin flores ni cajas blancas, que no es un niño un juguete para jugar a matanzas. Pensaba que eran juguetes. ¿Y cuánto me equivocaba?